rwatumye twitwa abana b'Imana kandi niko kuri. Nicyo gituma bisi batatumenye kuko batayimenye. Bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ni kurerekanwa. Icyakora icyo tuzi nuko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, kuko tuzamureba uko ari. Amen. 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 Murakoze. Asante. Dushimye Imana muri uyu mwanya mwiza. Tunashukuru Mungu kwa muda hii mzuri Imana iduhaye. Mungu ametupatia Wo kuganira ijambo ry'Imana. ya kuongea neno la Mungu. Kandi ni umwanya ukwiye cyane. Ni wakati inayofaa Ni sana. umwanya ukwiye. Ni wakati inayofaa. Wo kuba mu bushake bw'Imana. Kuwa mu mapenzi ya Mungu. Hariyo mwanditsi wa Zaburi. Mwandishi wa Zaburi yaravuze ngo kuba mu nzu y'Imana. Alisema kuwa mu nyumba ya Mungu umunsi umwe gusa. Siku moja tu. Ngo beraruta kuba mu nzu z'ibwami y'imyaka igihumbi. Inashinda kuwa nyumba ya kifalme miaka igihumbi. Umuririmbyi nawe ngaze kuvuga. Mwimbaji naye sasa aravuga ngo ni hii ni bahati kubwa sana. Haleluya. Amen. Tusome ijambo ry'Imana ndio kuba abana b'Imana. Tumesoma neno ambalo linasema kuitwa watoto wa Mungu. Isi ituwemo n'abantu batatu. Dunia inaishi ndani ya watu tatu. Kumuza mubona turiho twese n'abantu batatu. Hivi mnaona tunaishi sote ni watu tatu. N'abantu batatu bari. Watu tatu biko hapa. Hari abantu b'Imana. Kuko watu ya Mungu. Hari n'abana b'Imana. Kuko watoto ya Mungu. Hari n'ubwoko bw'Imana. Kuko taifa la Mungu. Hari abantu b'Imana. Kuko watu ya Mungu. Hari n'abana b'Imana. Kuko watoto ya Mungu. Hari n'ubwoko bw'Imana. Na kuko taifa ya Mungu. Ndavuga abana b'Imana. Nasema watoto ya Mungu. Abantu b'Imana. Watu ya Mungu. Tibazaja mu bwiza bw'Imana. Hawataenda mbinguni. Hawataenda mbinguni. Abantu bose kwisi. Watu yote duniani. N'umupagani utarafukamira Imana. Na mpagani mwenye hayapigia Mungu makofi. N'abandi baza hano mu itorero. Na wengine wanakuja hapa mu kanisa ya Mungu. Batarabya kugaka. Hawajasaliwa mara pili. Abo ngabo ni abantu b'Imana. Wale ni watu ya Mungu. Kandi umunsi itorero rizagenda. Na siku kanisa bazasigana. Wale batabakia. Abo bazasigana. Wale batabakia. N'abantu b'Imana. Ni watu ya Mungu. Ariko sabana b'Imana. Lakini sio watoto ya Mungu. Abana b'Imana. Watoto wa Mungu. Nibo umugeni wa Kristo. Jo bibi harusi wa Kristo. Umunsi pandisafu. Siku parapanda itakuwa. Abo nibo bazazamuka. Wale ndio watainuliwa. Abo nibo bazabana na Wale ndio wataishi na Kristo. Nabaza ugakari. Waliosaliwa mara pili. Habana dusomye hariya mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana. Ukisoma mu habari njema ya Yohana. Mungu yagendereye Yesu. Kotema alitembelea Yesu. Yesu amwitegereje. Yesu alipomwona aramubwira ngo akamwambia nukuri kweli kweli umuntu atazawugaka mtu asipozaliwa mu bwami bw'Imana hawezi ingia kwa ufalme wa Mungu. Nikodemo aravuga ati se umuntu yakongera akabyara Mtu anaweza zaliwa atakuze yasubira mu nda na amezeeka anaweza kuja aramubwira ngo ikibyarwa n'umubiri n'umubiri kilichozaliwa na mwili ni mwili, ikibyarwa n'umwuka n'umwuka. kilichozaliwa na Mungu. Haleluya. Amen. Aravuga ngo ntibigutangaze nuko Isikushangaze hapa. waba uri umwigisha Unaweza kuwa mwalimu w'ubwoko bw'Imana wa taifa la Mungu ariko ukaba utaramenya kubyara haujui kuzaliwa mara pili. aramubwira ngo umwuka Akamwambia roho ufite umwuka ni uzugeze mwenye iko na roho anapangua roho ile, ariko udafite umwuka mwenye hana roho w'umubiri ntiyogeze uruhu wa mwili hawezi ariko kuchukua umwuka yamenya umubiri wa mwili wa roho anaweza kuchukua. gituma uwuzuye umwuka w'Imana Mwenye anataa roho ya Mungu azavuga agahishurirwa n'Imana anafunuliwa na nasema akamenya umuntu w'Imana anajua mtu akamenya n'umwana w'Imana anajua mtoto wa Mungu nuko yarabihawe n'umwuka alikuwa amepewa na kiroho. yaravuze ngo ikibyarwa n'umubiri n'umubiri Alisema ikibyarwa n'umwuka nacyo kilichozaliwa na roho. reka tugende tuvuga abana Acha tuseme hao watoto ya Mungu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hariya mu butumwa bwiza bwa Yohana Pale mu habari njema ya Yohana rimwe no ku 11 na papa ni 1:11 azavuga ngo yaje mube alikuja ndani ya ariko abenshi bamwemeye lakini walio wake wakukubali. abamwemeye bose Waliomkubali bakizera izina wanaamini jina lake, yabahaye ubushobozi aliwapa uwezo bwo kuba abana b'Imana. wa kuitwa wana wa Mungu. Abo ngabo
Haleluya. Amen. Umunsi Yesu Kristo Siku Yesu Kristo azavuza impanda parapanda itali abanyuma bazazamuka pale cyo batajya kuri nibo bazaza mu bwiza pale cyo bataenda mutukufu hariya hatubwiye ngo ile fasi kulituambia ni murebe urukundo ruhebuje muone upendo data wa twese yadukunda baba yetu alitupenda batumye twitwa abana b'Imana tunaitwa watoto wa kandi aravuga ngo niko turi asema cyo vile nicyo gituma ab'isi ndio sababu wa dunia ab'isi batatume wa dunia wakujue kuko ngo bagize bati kwa sababu walifanya kuko batayimenye hawakujua Mungu ntibamenye Imana hawakujua Mungu nicyo gituma natwe batatu kwa sababu hawatujua nuza tugenda batatuzi na na hawatujua Imana iyo turi na hawatujua Imana uko tumeze hawatujua jinsi tuko. Haleluya. Amen. Ariko aravuga ngo bakundwa Anasema wapendwa umuntu turi abana b'Imana hivi tuko wana wa Mungu uko tuzamera jinsi tutakuwa turerekana hakuyafunuliwa icyakora Yesu niyerekana lakini Yesu akionekana tuzasa nawe tutafanana naye kuko tuzamureba uko ari tutamuona jinsi ufite iyo shusho iko na ile picha ufite iyo shusho uko na ile picha biragaragara hano mu mutima inaonekana hapo ariko umunsi Yesu Kristo tumubona hatutamuona tena nini ya shusho afite na ile picha iko na Yesu Kristo ari kure yacu haiko mbali yetu iko hapo ukeya gusa ni kidogo kuko guhunza no guhumura ni kufunga na niko iyo shusho tuzafatira ile picha tutaiona ya tuzamugana na Kristo tukiona ile Kristo tuweze manishiwa tupatie Mungu utukufu. Haleluya. Amen. Ulimukomba kuku Unasikia ya kwamba urumwana w'Imana ko uko mwana wa Mungu kweli ulimukomba kuku unasikia kwa Yesu Kristo yagaragara hato Yesu anaonekana hapo washobora kubana nawe unaweza ishi naye ishari ikibazo ile ni ulizo ukwiriye kwibaza unapasha ukwiriye kugendana unapasha tembea naye ya kuko unajua kwamba uko pamoja na Yesu yagaragara na akionekana kwa mrako kama tunageuzwa pale pale utakishishisa ya Yesu unakuwa na picha kama hiyo. Haleluya. Amen. Niba mara kugera Kisha fika pale umugeni wa Kristo Musa azazama bibi harusi ya Kristo wakati ajakuliwa isi zagira kanga dunia itakuwa na tabu ariko ba Kristo lakini wa Kristo baba ni bazauga kabiri wale walizaliwa mara pili bazabana na Kristo wataishi na Kristo. tusomya gatabo kipa Kisoma kavuga ngo inasema hivi itoro ry'Imana ryarazamutse kanisa ya Mungu imenyakuliwa abandi barasigara Kristo wengine wakabakia duniani abanga amarira no kuganya kwa kuwa machozi na umubabaro n'amarira ukakuwa huzuni na machozi. umuvyeyi umwe witwa Rusi Musasi mmoja yake Rusi avuze induru akalalamika mubabari umuvyeyi umwe musasi mmoja yamavuze induru akalalamika Rusi umwana we yari yagiye Rusi mtoto wake yamwambwa ngo Rusi akasema Rusi Rusi wangu uri hehe Rusi we uko wapi Rusi? Rusi yari yagiye Rusi alikuwa ameenda umunsi itoro ry'Imana risasa siku kanisa ya Mungu itaja ninakubwira nakwambia kweli wewe udakishije wewe mwenyewe uokoke umwana wawe zake mwana wako ataenda abanindiri mu zake na mimba kutumbi ariko umuvyeyi udakishije lakini musasi mwenyewe umugabo udakishije mwanaume mwenyewe bazasigara kuri iyi si watabakia duniani. nicyo cyatumye Ndio kitu ya hariya Paulo yandika pale Paulo anaandika arabanga kuko umwaka ugazaza kwa vile Bwana Mungu azarangura ijwi rirenga atapasa sauti hamwe n'ijwi ry'amarayika pamoja na sauti ya malaika na parapanda ya abapfiriye muri Kristo waliokufa ndani niba bazabanza kuzuka watafufuliwa ko bariho duhinduka jo sisi tusanganira umwami mu kirere tutakuta mfalme angani. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwende muniangalie sifiti su sina haya. Amen. Amen. Mungu asifiwe. Tuzabana na Kristo. Tutaishi pamoja na Kristo. Nitamara kugeraho. Tukisha fika pale. Umunsi dorerezage. Siku kanisa itazaganya. Isizaganya. Dunia itakuwa hazabu mubabaro. Utakuwa usuni. Utigeze mu kuba. Yenye hayakuwa. Itorero ry'Imana ryagiye. Kanisa ya Mungu itakuwa imenyakuliwa. Basabaza wese watauliza hivi. Abazasigara. Benye batabakia. Abapasteri basigaye. Na mapasteri bamebakia. Abakristo basigaye. Na bakristo bamebakia. Bazagiye abantu b'abaki. Sasa wale ni watu gani? Abantu baza ubaka. Watu walizaliwa mara
kabiri waliozaliwa mara mbili n'abameze ni wenye biko je, n'abakiranutsi ni biba wenye haki wa Mungu, niba abandi bahora mu bicaniro wale wanaendelea kumaswala bakwema guhamagara Imana wanaita na Mungu pale Jobe niwe mugeni wa Kristo, ule Jobe bibi harusi ya Kristo. niba mara kugera hariya Kishafika ile fasi niho imyaka 3 n'igice, miaka 3.5. icyambere basimana na Kristo imyaka 7. Kitu ya kwanza watatawala na Kristo miaka 7. Basimana na Kristo imyaka 7. Watatawala na Kristo miaka 7. 3 n'igice, miaka 3.5. izaba kugera imirimo, itakuwa kujaribu matendo, iyo kugera imirimo twakoreye hano ku isi, matendo yenye tulitendea duniani. ariyo tusomye mu rwandiko rwa Korinto bakabiri, Soma Korinto wa pili pale. azavuga ngo kuko nicyo gituma dukwiriye kuri 5 no ku 9 no ku 10. 5 na 6 na 5 kwa pale. Azavuga ngo nicyo gituma dukwiriye kumunezeza turi mu cyangwa furahisha kabadani, wakati tungali ndani ya Mungu. kuko twese tuzagaragarizwa imbere y'intebe y'Imana, Sote tutaonekana mbele ya kiti cha hukumu ya Mungu. umuntu wese bagahembwa ibikwiranye n'ibyo, Kila mtu atalipwa mwenyewe bakiri mu mubiri ari byiza cyangwa ari ibibi. ndani mwili ile niyotenda au yenyewe kufanya. Haleluya, amen. Kuri iyo ntebe Kwa ile kiti niba abandi twavuze gusabana b'Imana, ibale tulisema watoto ya intebe y'imanza y'Imana, kisi kiti ya hukumu ya Mungu, intebe y'imanza ya Kristo, kiti ya hukumu ya Kristo. izabanaho abakristo abakijijwe Wenyewe wanaokoka. kandi imyaka 3, Tulisema miaka 3, imyaka 3 n'igice na nusu hazaba kugerwa kw'imirimo, kutakuwa kujaribu matendo. turi mu gukorera Matendo tunatendea hapa, imirimo zadukorera, matendo tunatendea hapa, amasadaka tatu sadaka ambao tunatoa aneza tatu mazuri, tunatenda neza, kujibeba mzuri, kwifata neza, kujichukua mzuri, gukora neza, kutenda mema. imirimo y'abakiranutsi Matendo ya wenyewe izagerwaho hantu, ndio itajaribiwa pale. nitwa imyaka 3 n'igice, Miaka 3.5, iyi ni imyaka 3 n'igice, miaka 3.5 hazaba kwambikwa, kutakuwa kufunikwa. tugiye kuvuga ya makamba, Tutafunikwa ile sasa, tunaenda kwa ile kama mataji sasa, tutafikwa sasa. ariko muri kwa kugerwa, Lakini kwa ile kujaribiwa, imirimo y'abamwizasha, matendo ya wengine itaungua, imirimo y'abamwizasha, matendo ya wamoja itaungua. bazakizwa ariko kabakuwe mu muriro, Wataokolewa kama wametoshwa ndani ya moto, bazakizwa usanga bakuwe mu muriro, wataokolewa kama wenye imirimo wanatoka ndani. y'abamwizasha. Matendo yao itaungua. Kandi biravuga ngo Biblia inasema hari ibintu 6 turimo kubakisha, kuna vitu 6 ambao tunabadilisha. bamwe bazubakisha izahabu, Wengine wanajengesha dhahabu, abandi barimo kubakisha ifeza, wengine abandi barimo kubakisha amabuye y'igice, wengine wanajengesha majiwe ya marijani, abandi barimo kubakisha ibiti, wengine wanajengesha pia abandi miti, barimo kubakisha ibyatsi, wengine wanajengesha mayani, abandi barimo kubakisha ibikenyeri, wengine wanajengesha miti yenyewe na nguvu. umuntu wese uzageragezwa, Lakini kazi ya kila mtu itajaribiwa, umurimo w'umuntu n'undi kazi ya kila mtu azakizwa ariko kukuwe mu muriro, ataokolewa kama ametolewa ndani ya moto. umurimo w'umuntu n'uwokoka, Kazi ya mtu azakizwa ahabwa inyuma atapona, apewe imirimo yakoze. ya matendo aliyotenda. Haleluya, Amen. bamwe batakaye, Pamoja turi kumwe, tuko pamoja, turi kumwe. tuko pamoja. Urabona kubakisha ibikenyeri, Unaona kujengesha hii kitu yenyewe, ukubakisha ibyatsi, unajengesha mayani, ukubakisha ibiti unajengesha miti, zohagarara imbere y'umuriro, inaweza simama mbele ya moto. ariko izahabu, Lakini dhahabu, ifeza, shaba amabuye y'igiciro na majiwe ya bei ushobora kokoka. inaweza kupona. Iyo ni imirimo zadukorana, Ile ni matendo tunayoitenda, ukayikora udasambana, unaitenda na usiku, ukayikora utanywa, unaitenda na uku, ukayikora witanze, unaitenda na unatii, ukayikora ukiranuka, unaitenda na haki. baba bazahabwa iyo mirimo. Pale ndio watapewa hiyo matendo. Abandi imirimo yabo izaje, Matendo yao itaungua. n'abantu baza bakora gupfa gukora, Ni watu wanatenda juu ya kutenda, bakora badakiranuka, wanatenda na hawana haki, bazagira ibahati gusa. watakuwa tu na bahati. Ati wa munsi wo kuzamurwa kwa Siku ya kuinuliwa kwao azihana, watatu
Anatubu kama vile kifo kinakuja. Unaona muda ya kutengeneza. Unatubu. Lakini kama hauna haki na unatubu, banakusamehe. Kisha unakufa unaenda. Pale bale. Matendo yao itarudi. Wataokolewa kama wametoshwa ndani ya moto. Itakuwa tu. Lakini bibi harusi atapewa mataji. Atapewa mataji ngapi? Mataji tano. Taji ya kwanza tulisema kwamba ni mtu aliyeshinda. Mtu alishinda ule mtu wa tabia mbaya. Ule mtu wa tabia wa mtoto anazaliwa. Lakini anazaliwa na tabia mbaya. Anakomana naye. Unasema katabi. Anakomana naye. Akishakuwa mtu mzima. Amonake watoto wanatenda mabaya. Wanatenda mabaya matukio. Wanatenda nyenyewe sasa wakufaa. Ile ni kusema ya kwamba ile tabia mbaya inatenda. Ile matendo mabaya inamtumikisha. Na ile matendo mabaya ile ndio inafanisha wasichana uchi na anaenda na fala uchi. Anaenda kumulima. Na manguo haikosekana. Anasema ni wakati. Anasema ni muda inafika. Ile ni kusema ile ni tabia mbaya. Lakini Wakristo anafanya mzuri. Anajipeleka mzuri. Hata kama yetu hapebe na dunia. Hapeleka na wakati. Kusema haki ya ndani yake inaendelea kuwa ndani ya nafsi yake. Anaendelea kuwa na haki usiku na mchana. Anaendelea kuwa na haki na siku. Tunaweza kuwa tunatoka mtu mwenye alikuwa mwenye alikuwa anataka kitambaa, mwenye alikuwa anavuka na akifika pale nje tena unamshangaa, unamsahau. Ni kule mwenye tulikuwa pamoja. Ni miujiza ya batu ya lakini hatupashe pelekwa na wakati. Kwa sababu tulishinda ule mtu wa zamani. Ule mtu wa zamani mwenye anataka nena anaacha tunaloka. Anaacha kunyenyenya vipenda. Kuna batu ule mtu wa zamani haya. Unasemaka aseme ni wakati Yesu anamwaga damu yake. Ni kusema ya kwamba ilibishia kapani. Ukirudia tena mu bya kulia. Unafuata ile tabia mbaya. Ile reklamation kwa sababu hakuna damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo mwenye alishaokoka aliokolewa kwa damu ya Kristo. Alikiona hapo damu alikatia hukumu. Ameniokoa nikuwe wako nachopila na mishahidi Kristo vyote Iko na malioko ni wavuka. Hallelujah.
byarabujije abari ibintu by'igaragaza n'ibiraba yanashobora kuko jaribu ya mingi sana ariko akabongo ngwino mwana wa anasema kuja mtumana wa kuja tuishi nipasi banyitorero kwa vila azali kukishimibaba atakimbiza sisigarigani tunita bakia sibonisa tunita sibona makuru dunia ipate tamu azaba ngumaba rutigeze kuba kuva kwira utakuwa usuni yenye ya kwanza tokea dunia inaumba mpaka ishi kumba ubaye utokea umekuwa kirima kama ukue haki utigeze kuba utaona tabu yenye ya ubaye tokea ukageza nuwo munsi nafika leo ariko lakini haleluya amen ugira kirima uendelee kukua haki waneshe wa mtu wake ikishinda ule mtu wa sana haukijo kwamba utapewa ile taji kamba jo kwira hali abo bakorinto wale wa Korinto abakorinto bambere Wakorinto wa kwanza kuichenda no kumirongo 25 na kenda na makumi mbili na taji amen kuko banesheje wa mtu wake kwa sababu umeshinda ule mtu wa igamba rya kabiri taji ya pili yari abo batesaloniki ndani ya Watesaloniki kuri kabiri pili no ku 19 na 19 azaba ngase igamba ryo kwirata taji ya kujivunia mwese simwembwe si nyinyi imbere y'Imana mbele ya Mungu abazanye bandika Yesu wenye walikuja kwa Yesu abazanye bandika Yesu wenye walileta wengine kwa Yesu abazanye bandika Yesu wenye walileta wengine kwa Yesu Imana ishimwe Mungu asifiwe Imana ishimwe Mungu asifiwe twabanga mushuku tunaweza sema mchungaji ngende ukomeze Yesu wacu uendeleshe Yesu yetu nzakubona ninakuonaka kabana n'aba bantu bose uvuta naona na hapa watu yote baba mu matorero atara ile wanapokea ukofu n'ukuri kweli ukomeze umurimo w'Imana uendeleshe kazi ya Mungu utapewa ile taji ya si nyinyi twazanye kuri Yesu si nyinyi tumeleta kwa Yesu tweretse Yesu si nyinyi tulionyesha Yesu sasa ile taji nawe ni kuzuzana abantu na wewe kama unaleta wengine nawe uzariha na wewe utapewa ile igamba rya gatatu taji ya tatu n'ukwihanganira ni kuvumiliana biramwanga ubihanganira n'umugaragaro yeye wanayovumilia vimewacha amara kwemera akisha itikiwa azahabwa ikamba ry'umutima atapewa taji ya uzima harimo abantu benshi mu mibereho mu maisha hari abantu benshi huko watu wengi yahura n'ikigeragezo akikutana na jaribu kera pale zamani ni ukuvuga ngo bamwe kikabagusha bagasura mamoja wanaanguka wanarudia abandi akavuga ngo shimye Imana wengine anasema nashukuru ngo kuko Imana yanesheje Mungu amenishindania ngo biriya bigeragezo ile majaribu yote umukristo Mkristo ni uzugerageza yeye mtu anajaribu ngo ihamwe utaragerageza hawezi kuwa wakati na uzugerageza unajaribiwa kama utari umukristo ntazari haiko Mkristo ataribiwa hari abantu bamwe batuye kwa watu moja wenye bakabya wana bagatunga bakabya wanazaa bakatunga wanakuwa na vitu wanafanya vitu hivi vitunda kuli ariko akaza ngo ari mu nzu y'Imana anakuya mu nyumba yake akabaho yibereye gusa anakuwa tu anaishi ntagerageza hajaribiwi yo kamba zariha ile taji atalipewa ariko abaneshe lakini wenyewe walishinda ibigeragezo jaribu niko gucishwa mu muriro kama kupitishwa kama bahuye n'ibigeragezo walikutana na jaribu biriya byose zile yote najua nabara kugerayo wakishafika uzahabwa iryo kamba utapewa ile taji haleluya amen ikamba rya kane taji ya ine hariya mu rwandiko rwa Timotheo wa kabiri pale ku Timotheo wa pili kuri kane no kuri karindwi ine mpaka 7 yaravuze ngo narinze urugendo rwanjye ni kusema kwamba safari yangu narwanye intambara nziza nimepigana vita nazigamye urugendo rwanjye nimelinda imani narinze ibyo kwizera nimelinda vyenyewe ibisigaye bikiwika vyenyewe vinabakia na ikamba ryo gukiranuka taji ya haki iby'umwami utabera yenyewe mfalme umucamanza azampa ku rujya munsi mkubwa mwenye nyamara si jewe si mimi mwenyewe n'abakunda kugaruka ku mwami wawe na wenyewe wanapenda kurudia kwa mfalme Yesu. haleluya amen tubakabaye sema nishobora tupatie Mungu utukufu Mungu asifiwe ukuri ukunda kugaruka kwa Yesu kweli upende kurudia
papa. Unapenda papa. Ukunda kugaruka ku mwana. Unapenda kurudia mfano. Ari umusore umwe. Kuna kijana mmoja. Baraganire baravuga bati iyo Yesu sasa. Tuliongeaka akasema akaba yahawe akazi. Na yanje akaba yahawe akazi. Anapewa kazi. Yavuze ngo ameombea ya kutembea. Nono haravuga ati yemwe. Kisha akasema iyo baza guhagarara. Angesimama leo ahawe umushahara wabonye akazi. Yapate kwanza mshahara. Kabana kuzana moto. Nausa na yabaza kuandika nanje makoshi nabura kumshahara. Yeye angegoja kwanza nitafute pesa. Ili ya mwijuru tubikiwe ibirutiko tunawekewa zaidi. Wizama satarabo. Yenye macho hayaona. Wizama tiataru. Yenye masikio hayaona. Salisha umutima w'umwana w'umuntu. Yenye vitalibeba mwana. Yadose Imana yagize. Yabitemurisha bayibiri. Wizama satarabo. Yenye macho hayaona. N'amatwi ataru. Yenye masikio hayasikia. Ibitarinjira mu mutima w'umwana. Yenye yaingia mu roho ya mwana w'umuntu. Yadose Imana yabitemurisha. Yote anaangalia mbele. Tutakuwa pamoja na Kristo. Tutakuwa mtukufu ya Mungu. Uvumilie. Siku moja tutakuwa na Kristo. Siku moja tutakuwa mtukufu ya Mungu. Tukumbuke kurudi kwa Yesu. Kwenda lala na ile kitu. Kwenda shida na ile. Wakunipa Yesu na kuja. Wakunipa baba na tukabana mu bwiza naishi naye n'ubwiza habwe ibyoka utapewa ile Paulo usizanya si Paulo tu nawe uzariha na wewe utapewa utapewa. Haleluya haleluya kama jana tano. Sasa pati ya tano wamwone muri Petero ndani ya Petero wa mbere Petero ya kwanza kuri gatano sura 5 no ku murongo wa 4 mstari ya 4 haravuga mstari sana boneka nasema ya kwamba mfungaji akionekana kizawe kamba litangirika tapewa taji sio haribika ikamba litangirika taji sio haribika bizahabwa bungeni tapewa wachungaji bizahabwa bazabaya litore wanalia kanisa abanunga umungeri hata kama ni mchungaji akabadagenda ndakirankima anaenda na hako haki ndio kamba tendariha ile taji hata ariko wowe lakini wewe nimwe umusore kama wewe ni kijana nimwe umudamu wewe uko nimwe umukobwa uko msichana uri mukurani litobero rya Kristo unalinda kanisa kwisho wa usiku ukicara uritekereza unawaza kanisa ukicara uri mihi unaikara na unalilia ukababazwa n'ibihaye bikorerwa kuri iyi si unanumishwa na vitu uko biturambiye unaona kwamba ukicara muri kitobero rya Kristo unaikara unaonesha kanisa ukamurika unatuonesha ukamurika Imana unaonesha uzahabwa ibyoka tapewa ile taji kata natembea kama penzi ya si kama abandi b'Isirayeli si kama wale wa Israeli Ezekieli yavuze sisikia kitu ngo bazabimenya ubwabo wanajijua wenyewe ariko ntibamenye ntawe hawajue kuondoa abo ngabo ntibazahabwa ibyoka wale hawatapewa ile ariko taji abandi barani n'itorero rya Kristo wale wenyewe wanalilia kanisa babandi baza bari mihira wanakuja wanalilia nibo bazahabwa ibyoka wale wenyewe watapewa ile taji tuzambazwa mikoyo maka watapewa ile taji imyaka 7 izabisha miaka 7 itakuwa bose tuzahagurukana ile wakati na tutapewa Kristo tuzahagurukana na Kristo tutasahabuka na Kristo umugeni na Kristo bibi harusi na Kristo tuzahagurukana tutasimama pamoja biratse gucungura bwa bwoko bw'Imana kwenda kuokoa ile taifa la Mungu biratse gutabara ubwoko bw'Imana kuokoa taifa la Mungu andi Kristo azabashinze amaguru Kristo atakuwa ameweka azabashinze ubwami bw'Imana ameweka utawala wake mu Isirayeli handi mu bwoko bw'Imana Muisraeli kama vile uwo munsi tuzamanukana na Kristo tutashuka na Kristo usomye hariya mu Byahishuwe soma ndani ya Ufunuo 19 iyo ni sura ya Kristo ambayo ni sura ya icyo gice kizakivuga Kristo inasema tu Kristo na bibi harusi uburyo bazatangaza haleluya zibi vile watatoa haleluya bashimisha hariya Zakariya yaravuze ngo wale Zakaria alisema ku 14 tuzakandagira umusozi wakanyaga kwenye wa Mizeituni mlima wa Mizeituni. amen haleluya amen jambo lazima nishuhudia Patie Mungu utukufu. Amen. Unasikia kama tutatembea kutukuta Kristo. Anayamya bavuga wale wanasema aravuga ngo nabonye nimeona
wanaikana bambaye impuzu zera wanavaa mangonye bababwira bacyangwa bamanukana nabo wakashuka pamoja ngo mu kanwa kiwe kwa kinywa yake amaso yiwe yasaga n'ibirimi by'umuriro macho yake ilikuwa kama kiwe yari afite ikoti ryawe alikuwa na mpanga mkali ashobore kwistikuza tu apashe kupika maisha Mkristo nunga antikristo hata kama antikristo w'ibinyoma na satani atachukua shetani yamefuata satani atachukua shetani ku gice cya 20 pale kwa sura mabaya afite umunyoro munini muto alikuwa na shene wafata cya kiyoka akachukua ile yanzoka yake toka ya samani mbona umwanzi na satani na adui shetani bagita mu kuzimu akawatupa azana ikimara hakinga akachukua jiwa kafunga ngo kugeza imyaka igihumbi mpaka miaka ile kandi iyo myaka igihumbi ile miaka elfu izashira satani haye yarara itaisha kama shetani atakakwisi atarista ubutaka kwisi na hayamchusha ukweli haye yarara gusa ile tu myaka igihumbi ishira miaka elfu itabaki myaka igihumbi ishira miaka elfu ikimalisha azabohorwa kanya gato atafunguliwa matoka atanganye ya mahanga ngo yasigaye na ile baba atakijika vita ile mataifa ariko uwo munsi lakini ile siku Kristo azaza Kristo atakuja Kristo azamutembera Kristo atakumaliza toka kamwambia tu haleluya umwuka uva mu kanwa kiwe umusi na itoka azamutembesha atamumaliza ako kanya mure pale pale azamufatanya atanga muri ya nyanja atamchukua amtupe ndani ya moto irimo satani irimo antikristo na ile watu umuhanuzi w'ibinyoma na ule nabii ya Mungu nyuma y'ubwo niho habaye kisha pale ndio niho habaye intebe kukakuwa kiti intebe y'imanza y'Imana kiti ya hukumu ya Mungu iyo ni intebe y'abapagani ni kiti ya mapagano bazakirwa imanza watakatiwa hukumu ikwiranye n'ibyo bakoze kufatana wenyewe walitenda wabumburwa ibitabo utafunguliwa n'ikindi gitabo na ingine kitabu noneho ngo umuntu wese mtu yote bakirwa imanza anahukumiwa ikwiranye n'ibyo yakoze kufatana wenyewe ngo muri walitenda bya bitabo mwa ile vitabu inyanja izagarura asawe mahali yenyewe huwa inyanja izagarura abo yishe mahali tarudisha wenyewe huwa abarozi bazagarura balozi batarudisha abarozi bazakorwa balozi batarudia uwishe uwundi wanyali huwa mwingine uwishe uwundi wanyali huwa mwingine uwangije uwundi wanyali alibisha abo ngabo inyanja bizagarura wale wote abahari abapfuye bose wote walikufa ibageza barudisha noneho hasomwa igitabo kisha kusomwa kitabu aricyo gitabo cy'ubumenyi ile kitabu ya usiku umuntu wese mutabonetse kila mtu ambaye akuonekana yanditse mu gitabo cy'ubumenyi mwenyewe ameandikwa kwa kitabu ya usiku usinywa mu nyanja tupo ndani ya bahari urabona amazuku ya moto harimo urupfu rwa kabiri kifo ya pili irimo satani ilikuwa shetani kristo na antikristo n'umuhanuzi na w'ibinyoma nabii ya uongo ariko kristo lakini Kristo abana n'umugeni wiwe anaishi na pindi ya kusima mbinguni na dunia kuko ijuru rya mbere kwa sababu isi ya mbere mbingu na dunia zakuweho ilikuwa imetoka urembo rwera nikaona Yerusalemu wako yasiba mu ijuru birimbishijwe hakurya k'umugeni barimbishijwe umugabo we kwa ajili ya mume wako izaba imana itakuwa Mungu wetu natwe tuzaba abantu itakuwa watu twicarana nawe taikala naye tuzahanagura tutapanguza amarira yose machozi banyuze ku maso tuliyolia kubatu igiti cyose na watu watu twaturiwe muri tukaliwa kudunia tuzabana na Kristo tutaishi na Kristo. Tutaona utukufu ya Mungu, tutafurahi pamoja na mfalme wetu. torero ry'Imana Kanisa la Mungu mukiranukira Imana uwe na haki kwa Mungu. nukuri Yesu araje Kweli Yesu anakuja. Yesu araje Yesu anakuja. umenye ko ukukeraza Kristo yawe Ujue kuwa na haki. andi Kristo yaje Antikristo anakuja. tagihaye basi Harudizaje. usomye hariya mu rwandiko Nisoma pale mu barua. Paulo yandikiye Abatesalonike ba kabiri Ula aliandika kwa Watesalonike wa aravuga ngo amabere y'ubugome anasema ya kwamba mchanja wa na mpaka leo ariko yabuze aracyari mwenye anakataza mwenye amara gukurwaho ikiondolewa nibwo wa mugome azayishura ule mbaya umwami Yesu Kristo mfalme Yesu azicisha umwuka uva mu kanwa atamuisha arabamba kuza kuwo mugome kuja kwa ajili ya ule una nguvu na utaka kuko batemeye gukunda ukuri kwa sababu hawakupenda kweli bakishimira gukirana wanafurahia usawa n'Imana izabohereza ubushukani atawatumia kuko batakunze ukuri ngo kwa sababu hawakupenda ukweli ariko
twebwe lakini sisi nongere dukiranukirwa tuwe na haki kwa uri antikristo. Antikristo yavuze ngo umugore n'umugore bashaka, alisema mwanamke na mwanamke bashaka, msichana na msichana pamoja, umugabo n'umugabo ngo bashaka, mwanaume na mwanaume pamoja. kandi mu idini ryose rive, aseme dini yote iko, idini ryose ngo rive, aseme dini yote iko, ubwo niryo tangazo rihari, ndio tangazo hili, idini ryose ngo rive, dini yote iko, ngo Adamu ntawigeze, ase Adamu hakuwa, na Satani ntayigeze, ase na shetani haiko, kandi Bibiliya yaratudanganyije, na Biblia imetupanga tugende tuyikure habe yindi, aseme twende tuinde, ngo abava ngo gukuramo inda, aseme kutoa mimba, aseme kuombe Mungu atulikane. Sio ya ile Paulo yameba ani bitazambi. Sio ile Paulo anambia watu wa Thesalonika. Sasa ndio kichana cha. Nimekuta kwa madhabahu hii. Imeandikwa ngo imani itameza. Mungu asiyejulikana. Mungu atulikane. Hiyo ndio ihumishije bisi. Ule Mungu ambaye anafanya mambo kuri mugeni wa Kristo. Lakini bibi ya umwuka w'Imana tunaenda kwa roho ataduhaniriza ko umukene tuzabana, anatuhakikishia kwamba zamani tutaishi na haleluya, amen, haleluya, amen. Yesu mtiyarwa Ule mtu anagonjwa, unagonjwa mama, kwa ndio bora unakuwa vile unagonjwa mama, unagonjwa mwili tukusema kuya tukuombee Mungu. Umuntu tarakira Yesu Kristo, mtu mmoja yapokea Yesu, umuntu tarakizwa, mtu mmoja yaokoka, umuntu tarabatizwa, mmoja yabatisiwa, niyigira hano tukusaba, asogee hapa tumuombee. Yesu anaje, Yesu anakuja kweli, kandi wiyumva kuko unajisikia kwa mutima wawe roho yako watandukanye n'Imana, umeachana na Mungu, wiyumva kuko Yesu unajisikia kwamba Yesu alipo ndani yako. Yesu anaje, Kuya hapa Yesu anakuja, wazitakea unaweza vita zamani, lakini usiku au asubuhi au mwingine siku moja hapa tuzahaba ya makamba, tutakuwa na ile mataji twagira mu Bwiza bw'Imana, tukifika kwa tukasemigaliya ijambo ry'Imana ridufashe, neno la Mungu litusaidia kandi riduheshe. na kutubariki. Amen.